Assalamu alaikum. Bii fan club for UDP, m be ali kontoŋ baake ɲiŋ waatoo bee tenkinto la, kontoŋo la muta la koteŋ, a keta faamoo ti, bari a maŋ ke ɲinoo ti. Kuwolu le mu i kaŋ, m be jiibeeroo la, m be lamoyiroo la, m be miiroo fanaŋ na bankoo kaŋ. Bankoo alihaaloo muŋ to, m be taa ɲaaji le, m be muŋ ne ke la, m be muŋ ne fanaŋ fo la, m be bankoo bo la detoo kono ɲaaji le, waati wo waati n ka tu miiroo roŋ ne la bankoo la, bankoo be ɲaadii, baluwo la koleyaa be ɲaadii, bankoo duŋ be basaariŋ ɲaamiŋ, ko beeyaŋ baake waati wo waati. Walasa n ka i faamu baake ɲiŋ update doo dii la. Bari, thank you very much, Ibrahima Sori Bah. M be kontoŋ na, m be i je la baake, m be a fo la welcome to the mighty UDP party. I la kumakaŋo be keyaata, n ye i la kumakaŋo lamoyi le, ko talaata luŋ, King FM, 7 o'clock ka taa fo 9 o'clock, moo bee King FM lamoyi, Ibrahima Sori Bah be tara jee, aniŋ Sori Bah, diyaamu bankoo la kuwo la. Baraka baake, Ala maŋ bee ɲiŋ si la waatoo la, kila wo ma. Moo bana a ko, niŋ i ye telefonoo ye, i be telefonoo ye la, niŋ telefonoo yeta, i ko le ko ko baake. Okay, a be baloo la, a be debaa ke la, a fayi la, fonko la. N ye a je. Fenke, Nake wa Sanjaŋ Dabo, ka baake i la response kaŋ. Ibrahima Sori Bah, ate, a ye dookuwo kumaasi kaŋ, i ye ɲaa baa. Aduŋ a ye moolu le tara UDP kono, Essa ɲiŋ maa moolu le tara UDP kono. Bari a ka soŋ taa radio to, a ka programme o ke, a ka soŋ diyaaboo, WhatsApp o to, audio to, a ka soŋ diyaaboo to ni soli. Ibrahima Sori Bah fele, diyaa saŋo dafa ka fele, et puis ka Ibrahima Sori Bah ɲiŋ ka, a da, a maŋ muru ko ma, ɲaato. Haa, taa radio saayiŋ, radio programme niŋ télévision programme moolu. So saayiŋ niŋ wo moo siifaalu buka wo ke la saayiŋ, moolu le maari wolu kanu. Ite taa bii, ite meŋ ko, ite ko UDP, ite maŋ moolu. I ye a fo i be Kampala wo la. Wo tara moo jaŋ de, moo meŋ lafita i too ye kindi, moolu ye i too fo, moolu ye i kanu. Ibrahima Sori Bah ɲoŋ be muŋ na, moo saba ɲoŋ be muŋ na, i fanaŋ ye loo la. M be kuma kiliŋ fo la le. Moo lafita politiki ko, lafita i too ye kindi. Kiliŋ, i be hayi ɲini la aresoo la. I be hayi ɲini la sorondoo la. I be hayi ɲini la kiitoo la. Aduŋ moo fanaŋ lafita politiki niŋ bankoo fanaŋ taa, i ye ke bankoo président. I be hayi ɲini la sorondoo la, aresoo, kiitindoo, i be hayi ɲini la. Niŋ i maŋ hayi wo la, wo te ke bankoo ma. Nte a ɲoŋ ta, n ŋa a loŋ baake. Wo data Adama Barrow la. Data Adama Barrow la. Wo faŋ, i faŋ, a maŋ daa Adama Barrow, UDP nkoolu la, UDP nkoolu, niŋ i ye a je Adama Barrow keta président, a tara UDP nkoolu mu soronta. I samba kiitoo la, i ye i buutee, i ye i samba kiitoo, i ye i soroŋ, i ye i tooto. Wo le ye a sabu Adama Barrow keta président, n'o Adama Barrow keta président. Moolu lafita ke la bankoo président, fo i ye jaatu dulaa. Ali si loo ɲoo, ali si loo ɲoo. Woto m be moo bee ko, moo bee ko, kontoŋ na, Ala baraka baake. Parti dantaŋ ne UDP loŋ, NCP, PPP, GPP. Ɲiŋ ne UDP loŋ. Biriŋ i ye UDP loŋ, i ye moolu, i ye miira i be jumaa tambi ɲaa la. Feŋ ɲaa Ousainou, feŋ ɲaa hakkiloo ɲaa Ousainou Darboe, i ye a kuma, i ye a fo a ye. Ousainou Darboe maŋ balaŋ, a ka a fee sara la, a sata la moolu la ko, Gambiyankoolu ye parti loŋ puru a ye tambi parti ɲaa, i ye bula i noo. Gambiyankoolu ye bula i noo. Ala moo sonta, wo sonta fanaŋ so, Gambiyan, i ko ɲaa, i tumoo ɲaa parti taa, ka ko tambi ɲaa. Ousainou Darboe taa parti, Ousainou Darboe te moo bayi noo parti kono, te moo bayi noo parti kono. Naa bee ka daje. A maŋ siyaa moo je bii, moo fanaŋ maŋ siyaa je bii. Kono Ibrahima Sori Bah, red carpet FM, taamaa kaŋ. I ye moo siyaa, i ye moo be siyaa la. Politikoo loŋ, politikoo, politikoo maŋ, Gambia noo, komi doŋ siyaa nuŋ doŋ, NPP ko le politikoo ti noo jawoyaa ti. ko Gambia diŋolu loŋ, ntelu le be a kono. N maŋ ke ɲoo jawoo ti. N na meya kuwo le be ka kindi, bari n maŋ ke ɲoo jawoo ti. Siŋ baa kiliŋ, faa kiliŋ, doo be teŋ, doo be teŋ. Wo maŋ saabu ali jawuyaa samba. Bari saayiŋ pour Marsi, a kuwo kabakoyita baake. N be moo bee kontoŋ na, moo bee jaara baake. UDP Juwana, Never Die, saayiŋ politikoo fele a kumaasita. January, December, politikoo kumaasita. Rally be ke Star Time Brikama, gala dinner be ke la, Yankuba la tolo kiliŋo fanaŋ be ke la, December, wo ka start December ka taa, let's go. Aduŋ m be Gambia diŋo bee daani la, feŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko ite mu UDP ko koo le ti. I ɲanta taa, i ɲanta ɲoŋ UDP ko against. Woto dookuu kuwo, niŋ i ye dookuu kuwo ke, moo te i too fo la. Niŋ i maŋ dookuu kuwo ke, moo te i too fo la. Ibrahima Sori Bah fele, a be ko kumaasee, a be ɲaa bala. Ok. M be foloo, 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 m be foloo dinkewolu bee kontoŋ na, m be fana ko, diyaa president Bah Yero J. Kamara, vice president Fabakary Kebe, diyaa juma, diyaa wolu ba, naa wolu ke diyaa juma la. Bodi sesori, Fatou Jatta, Jatta wolu, Fatou Jatta wolu, a ye wolu, wolu, m be ali bee kontoŋ na. Ɲaasone wolu, m be ali bee kontoŋ na. Ama Jatta wolu, m be ali bee kontoŋ na. Jamay Ture wolu, na kanja baati. A bee, mama, a sera. Moo be to ko ya ka ma ko ko ta la. M be ali bee kontoŋ na, m be ali bee kontoŋ na. Ali na Gambia ke, ali na UDP program, na UDP party, ali na plan. Ibrahima Sori Bah ye tooɲaa le bii, tooɲaa ye sini. Bii, niŋ a moyi ko fenke, Busaano, moo be Busaano jaabi kaŋ, ka naa Ibrahima, kuma fo muso Ibrahima Sori Bah ye. N be bani moo doolu ye a ke le, Ibrahima Sori Bah la ko ko haa, nte maŋ moo kes, nte maŋ moo soto. Koni moo maŋ naa, nte moo bayi la. Nte bayi ko nka, nte buka moo bayi de, hani moo tolu, hani tolu lewo, hani tolu lewo. Niŋ a naata UDP, n ka a loo i kono. Hani ɲaamaatoo, niŋ a naata UDP, UDP koolu ka a loo i kono. Wo nte Ibrahima Sori Bah na welcome, na welcome. Wo tolu lewo, wo le ke press conference ko kuma de sabali ya. A de ka de ko ma. Wo tolu lewo, wo le ke motoo saasi, a naa kela Gambia for 5 years. Effective, a naa kela, a naa kela. Ɲaa bo a la. Ɲaa bo a la. N na ko to time o, ali maŋ a fo tolu le maa. Ali moo fo a ye. So, nte taa bele bii, n taa bele sini. Parti diŋo maa di, parti diŋo maa di sini. A dala a ye moo taa parti kono, a moo bee kanta parti kono. Kumakaŋ kendoo, kumakaŋ kendoo, diyaata a si a fo jee, a ye diyaa la, a ye laa la. A si a ko UDP party maŋ ke moo kiliŋ taa ti, UDP party maŋ ke association la, Gambia diŋo le taa UDP party. Ibrahima Sori Bah, hani Ousainou Darboe maŋ siyaa jee UDP, a maŋ siyaa UDP jee sini. Aniŋ Ousainou Darboe bee kanta UDP, n ko Ousainou Darboe maŋ UDP, n ko, I always ŋe taa le ko Ousainou Darboe maŋ UDP, UDP be lo, Ousainou Darboe maŋ a kalama. Saayiŋ n be miŋ fo la ko, ndeysaan, Mandinko ko sewo mu jutoo le ti. Sewo mu jutoo le ti. Nte kundiŋ mu nte teema. Nte mu Jaliba teema. Moo baa kundiŋ nte mu Jaliba teema. Jaliba ye n kanu baake ŋa ɲiŋ la, fanaŋ kanu baake ŋa ɲiŋ la. Nte la kuliyo, nte duŋ la kuliyo, Jaliba ke nte tana je. A ka a fo je fo suloo te fo a ye mata la haajoo. Ate ke n na kuliyo loo la, nte ke bii la kuliyo ke. Kaatu baaroo ka na bii 5 o'clock. Ka na sometimes 4 o'clock. Fo suloo to, a ye kanoo be n niŋ Jaliba Keroo teema, a looti buka fonko. Bari nte ye parti, bari nte ye Gambia le je. Nte maŋ Ousainou je, n maŋ UDP je, n maŋ moo je, n maŋ Jaliba je, nte ye Gambia le je. Bari biriŋ Jaliba ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, a la interest. A la interest. Doo ka nte Jaliba la ko, no, n maŋ faa noo koteŋ. N maŋ faa noo koteŋ. N maŋ faa noo koteŋ. Kaatu nte Yaya Jammeh maraloo, nte keta, a be keta ɲaa, Jaliba keta Yaya Jammeh ɲaa. Wo maŋ bali UDP kuwolu kampaata kamma, a ka Yaya Jammeh too, a ka taa le, a ka taa ka naa, a ka taa ka naa, a ka taa ka naa, a ka taa ka naa. Kumakaŋo, moo si bari kumakaŋo baake. Jaliba niŋ i be denki la, n be wonna, Niŋ i be Adama Barrow la programme la, i be NPP programme la, i be denkiloo laa la, i se a loŋ i be scam-olu laa la jee de. Kuma kaŋo buka, a buka kati de. A buka kati de. I si miŋ ye kuma kaŋ fo, denki ɲaa, kuma kaŋ fo ɲaa, i si miŋ wo la baake. Yaya Jammeh maraloo la, i la kuma kaŋ kanta baake. Yaya Jammeh be bo la jee. Yaya Jammeh doo sala Afrika président bee ti. I niŋ wo ke bankoo la, a ye a baa, i niŋ a baa la. Bari i kuma kaŋo kanta baake. Bari m maŋ a loŋ muŋ keta fo i ye PPP kafoo muŋ je baŋ. Fo i ye Samba Ba m